Iraque haruka ró kombustivel ba Ejitu atu ajuda Gaza. Iraque haruka ona kamiaun tanke kombustivel ida ba Ejitu atu ajuda hamenus krize umanitáriu balu iha faixa de Gaza. جمعية الهلال الأحمر العراقي كمية المساعدات. Cruz Vermelha Iraquiano haruka hela ajuda kombustivel husi governu Iraque ba povu palestinu, hamutuk litru tokon 10. Ró tanke sei sai husi Khor Al Zubair iha diresaun ba Cruz Vermelha Ejitu. No Cruz Vermelha Ejitu sei transporta ba Cruz Vermelha Palestinu. Ida-ne'e nu'udar karregamentu kombustivel dahuluk ba Gaza. ينقل الكمية إلى الهلال الأحمر الفلسطيني. Konselleiru Primeiru-Ministru ba Asuntu Umanitária, Zidane Khalaf hatete, ró tanke ne'ebé transporta kombustivel litru tokon 10 husik hela aeroportu Basra hodi bá iha Gaza. على توجيهات دولة رئيس الوزراء. Bazeia ba diresaun husi Primeiru-Ministru irakianu Muhammad Shia al-Sudani, objetivu atu fornese kombustivel ba ami-nia irmaun sira iha Gaza, hanesan interese husi governu irakianu iha ajuda umanitária ba ami-nia irmaun sira iha Gaza. Governu irakianu deside ona atu haruka ró tanke ida nakonu ho kombustivel atu apoia ami-nia irmaun sira iha Palestina. Fornese ba sira atu ezekuta enerjia elétrika. تشغيل الطاقة الكهربائية. Khalaf akresenta ona katak governu irakianu planeia ona atu haruka tan karga ajuda iha futuru. Tuir dadus husi Autoridade Saúde Gaza, kuaze sidadaun palestinu rihun 19 mak mate dezde iha loron 7 fulan Outubru liubá, bainhira militante Hamas halo atake surpreza hodi hamate ema Israel 1000 resin, no kaptura ema 200 resin.